Keep sharing live ni man thiɔ̈k pandït Yirol. Kënë këdï cɔl Lual Mawut kënë. Nɔŋ raan cï bɛ̈n, yen ke jël kë cï jɔ gɔl ni man thiɔ̈k. Them can ba video ba lɔ share. Këdï cɔl Jalle Payam ready. Kënë abaŋ miadur pandït Yirol. An tɔ̈ live Yirol ye köölë. Keep sharing, keep sharing. Can bï lɔ nɔŋ kɔc juëc man ke kuc yen wo yen. A lɔr acï rɔt gɔl pandït Yirol. Keep sharing wek kɔc daai. Na ca lɔ share ka bï lɔ nɔŋ raan cï media kën lui follow. At the same time, you can try your times. Can ba lɔ follow. Na ye mia kë cï date 15, yen ka ben wïïr, yen ka ben lɔ thïn. Ku yen ke dït bïn wïïr wo ye kënë. Këdï cɔl Jalle Payam kën. Jɔ cɔl Lual Mawut kakë tï. Ai cɔl Lual Awany Maker. Të nɔŋ raan ku jɔ go jɔ cɔl Lual Awany Maker, aye lel nur aya kuem. Keep sharing, please. Yïn cɔl Lual Matiɔp, aye lel lɔ wok nhial jɔt wok lɔr. Thank you so much. Now you clear. That's what I need, man. Keep sharing, keep sharing. Anɔŋ kɔc kɔ̈k cï Deŋ King Aguɔŋ Jar Media lui follow can bïk yök. Na ca lɔ share to your timeline, ka bï lɔ nɔŋ kek. At the same time, try to ba Deŋ King Aguɔŋ Jar Media ba lɔ follow. Na ye mia ke yïm kɔ̈k aba kek guɔ yök. Yen akï kën këdï jɔ cɔl Lual Matiɔp. Ai cɔl Lual Awany Maker. Ai cɔl Lual Awany Maker. Ke thapɔ bï a cɔl many, na ye ɣɛn ke thapɔ bï a cɔl many, acie thapɔ bï a cɔl Lual Awany Maker. Ë suppose bï a cɔl many. Because na ca many dï cïn ë kac diɛk acïn ke kuɔn bɛ piath. Thank you so much. Na ye clear, that's what I need. Awany Maker jɔ tuk. Yïn ŋa raandït? An raan cɔl Ayuɛn Kuaŋ Adɔr, yïn ca. Ka ye luel dï man Kuaŋ Adɔr? Ya luel, ya luel akuma, akuma Jɔŋlei. Wɔ cï bɛ̈n paan në Yirol, wɔ cï ke lor apiɛth. Wën acä kuɔt tïŋ nhial piɔ̈u. Ka ye woi man ke bä ke nɔɔt dï yïn këdï cɔl Kuaŋ Lei? Yen wɔ lec raan cɔl yïn Bɛ̈ny Mabur, raan cï kënë kɔ̈k. Wɔ mär wën kɔ̈k Lake State, jɔl a mïth, jɔl a gaar ëbɛ̈n. Wɔ lɔ piɔ̈u tëëk cït kënë. Ee yen apuɔth apɛi, yïn cuk muɔ̈th arëët. Ee yen apuɔth apɛi. Wek kɔc daai, keep sharing and keep follow Deŋ King Aguɔŋ Jar Media. Lɔ nɔŋ wek. Keep sharing, keep sharing. Ë pan Yirol, Yirol ë pan piɛth apɛi. piny King Aguɔŋ Jar Media. Ë pan cï thiäŋ apɛi. Ë lɔr cï thiäŋ apɛi. Acïn raan kën bɛ̈n pan Jonglei State. Keep sharing, keep sharing. Akɔɔrku në man thiɔ̈k bï lɔ kë cït 500. Akɔɔrku bï daai 500 online. Keep sharing bï kɔc kɔ̈k man cï ye ŋic can bï ke woi. Kɔc kɔ̈k cï media ke lui follow. Dui. Dui. Aluel rit, aluel rit. Nɛŋ ye kɔɔr ba lɛ baai randït. Ee yen apath arëët, ee yen apath arëët. Thank you so much. Awun ë man thiɔ̈k, ɣɛn an jɔl ɣɔn, këdï jɔ cɔl Awany Makër. Këdï jɔ cɔl Lual Matiɔp. Në man thiɔ̈k, yïn këdï jɔ cɔl Awany Makër. Ye kan ŋu lë ba lɛ̈k kɔc man ke daai ke pandu, ye tïŋ adï miäkduur. Ee wek kë muɔ̈th aye luel we baai acïn kë ya piŋ. Kë lë ba lueel aliu. Ee ɣɛn ke nyin Jɔŋlei kë lë ba lueel aliu. Aye këm lueel acïn kë ya piŋ. Acakë tïŋ yen ke ku dual lɛ̈k akën tënɔŋ wek, wek kɔc daai. Aya thiëëc yen ka ye lueel acïn däŋ ya piŋ. Ka jekë loi cin acakë jɔ ŋic jiëm wok jiëm ë miŋ. Ɣɛɛu yïn ca bɛ muɔ̈th lany yic tɛ̈n. Në man thiɔ̈k, ke këdï jɔ cɔl Jonglei State. Atɔ̈u pandït Yirol, yen kë të tɔ̈u wɔ live thïn në man thiɔ̈k. Aca them cam ba bɛ̈n. And let you people wish me a quick recover. Ba tim mɔ acïn kënë ba bɛ ŋot ke ba bɛ cuar ror because ca bɛ akɔm tim. Në man thiɔ̈k tim aca ŋɔŋ guɔ̈p. Keep sharing, keep sharing and keep following King Aguɔŋ Jar Media. Wek kɔc daai në man thiɔ̈k. Kan luth acie dhiɔp ë thok kuc. Kan luth acie dhiɔp ku le ɣaai. Makuanydït acie mɔn anuɔl. Acie dhiɔp ë thok kuc. Yen ke këdï cɔl lɔr kën. Yeŋu ca wuɔ̈c cïn a jam, what happened to you? There's nothing that happened. Oh, okay, sorry, yeah. An acï accident, acï ɛn yök, I forgot that her name. Wek ca lɛ̈k wek. An acï accident, acï ɛn yök wään thiɔ̈k. But I'm now, an lɔ kala pial amath. Wek kɔc daai ëbën. Luɔikë share. Cak ca lɔr nɔm piny nɔm ëbën, cam bï piny nɔm ëbën bï daai. It's now almost 200. Wo kɔɔr bï daai në ëkööl ë këdï jɔ cɔl 500. Ee kë ril apɛi for the first time in live history. Can bï këdï jɔ cɔl Jonglei State. Big Ben. Aŋot ke cïn pan cï bɛ̈n woc, woc aŋot ke wonyda wo pɛi. Gak yïn ca muɔ̈th apɛi, Nhialic kën yïn, an tɔ̈ wën yïn. When the person call me Deng King, ee yɔl yen ke jal liu, kuan yɔl dɛ cuaar. Rinken acak bï ja wau arëët, uncle, malec, baden ayï raan ë cɔl Maladek Lɛm, ku ja Galuak Maluk, ku ja kɔc juëc kɔ̈k, ake cï bɛ̈n ë Manthiɔ̈k yï Kon Col Kat, kek atɔ̈u pandït Yirol. Na ye raan kuc këdï cɔl Lual Matiɔp, ke yen ke këdï cɔl Lual Matiɔp kën. Aye cɔl Lual Awɔc Maker. Aye cɔl Lual Awɔc Maker. Aye ke nuai yic ëbën, akut ɣɛn ë ka dɛ dam thïn ka ye raan kamera. Ë ka ja bɛ̈l apuɔl can adɛ cï raan lueel lɔ nyuɔ̈th piny nɔm. Ë raan cɔl Jil, Jil Awan. Ë këdï cɔl Jil Awan kënë. Jil Madol. Aye cɔl Jil Madol. Jil Madol. Aye cɔl Jil Madol dït. Aye cɔl Madol dït. Acïn raan cie tac kɔ̈u. Min jɛ rɔt jɔt panden jɛ lɛɛk ku cie Manthiɔ̈k. Ku aye lueel de an cï jɔ cath kë cït 7 hours. Ku cï raan bä bɛ̈n tac kɔ̈u bä bɛ̈n dhuk jɛ le wën wïc. Ë kë cït kë wan baai dït në ke kɔ̈k buk looi në kööl woi kɔc ke jɛ le payam. Please wish them a good luck. Au në Manthiɔ̈k wop lɔ bï kɔc ka baŋ abuk ke bɛ ŋor ke lok ke yoi adäŋ. Akɔɔr ku wïc kën bï a peaceful wrestling. Kuɔl Sam, Kuɔl Sam atɔ̈ Bor Town, anɛŋ family issues cï yen pɛ̈n bɛ̈n. Maybe abï Nhialic bɛ lɔ bɛ bɛ̈n, bï bɛ ŋot ke bï bɛ bɛ̈n, yï rul dhaman dɛ̈ bï bɛ bɛ̈n. Okay, na tɔ̈u ke medan ke wop lɔ bï Manthiɔ̈k. Wo cï thiɔp buk bɛ̈n këdï cɔl Yirol Freedom Square. Wop lɔ bï wo tɔ̈u just maybe 1 minute away. Ku buk lɔ medan. Medan kënë të ye wo rëër thïn athiak arëët. Na ye raan kuc këdï cɔl Lual Matiɔp kënë, Lual Matiɔp kënë. Këdï cɔl Lual Awɔc Maker kënë. Këdï cɔl Jɔŋ Thɔn. Këdï cɔl Jɔŋ Thɔn. Na bï bɛ̈n la bɛ̈n, këdï cɔl Abariɔ̈k akï kën. Ë cɔl Abariɔ̈k. Ana jɔ kuɛl wek ke tiɛth guɔ nuai. Keep sharing, please keep sharing and keep follow the King Abong Jar Media. Ë wan meth ë Lual Matiɔp kënë, ana ca tïŋ ë yï jur yï Lual tïŋ. Ë wan meth ë kënë, wan meth Lual Mor kënë. Ku jak dït wan meth ë dït cɔl Maŋual, wan meth ma ye rɛc. Keep cheering, please, keep cheering, please. Yen akï kënë team dït cï jɔ mat, wɛ̈t ke Duk ku jɔ ya wɛ̈t ke. Anëŋ raan dït jɔ cɔl Deŋ Cïran. Deŋ Cïran, Deŋ Cïran kënë. Yen ke Deŋ Cïran kënë. Ku jɔ ya Thɔn Damor Adɔŋ. Jak dït cɔl Magai. Cɔl Gai Gurmadul. Ku jɔ Majöŋ Aguer. Jak dït jɔ cɔl Kon Col Kat. Ee cɔl Kon Manydaŋ. Ee cɔl Kon Macɔt. Ee team Duk ku jɔ team. Ku jak dït jɔ cɔl Kaka. Jak dït jɔ cɔl Kaka. Jak dït jɔ cɔl Malar Jɔk. Ku jak dït cɔl Galuak Maluk. Cɔl Galuak Tiger. Ku jak dït jɔ cɔl Malar Deŋ Lɛm. Wan thiɔ̈k go bɔl abɛ̈n ke Pakeny. Ku dït jɔ cɔl Ajak. Jɔ dhiaŋ arëët, në yï Maguek. Dït jɔ cɔl Aguek. Ë raan thiin cï kɔc jɔ dhul dhaman mei kën. Adïŋ dït apɛi. Amïth la pɛi, amïth dɔc kuɛm dhaman mei. Amïth kɔc dhul kak. Yen ke team Duk kënë. Ku yen ke team Tui kënë. Kɔc kɔ̈k acï tɔ kueer në man thiɔ̈k adït kek abɛ̈n ë lë baden. Yen ke team ŋɛɛr Deŋ Cïran kënë ku ja wɛ̈t thii ke Duk. Ku ye ke lɔ wɛ̈t thii ke Ɣal at the same time. Ku ye wɛ̈t thii ke Nyarweŋ. Kek aa kɔc bɛ̈n ka nɔŋ kɔc Duk. Thank you, thank you. Keep cheering, can bï kɔc ke town duɔ̈n dɔ̈k yïn thïn, can bï woi. Na ye raan kuc këdï cɔl Lual Matiɔp kën, Lual Matiɔp kën. Të kuc Lual Matiɔp kën, Lual Matiɔp kën. Yen këdï cɔl Lual Awɔc Makër kën. Ana ye ɣɛn ke cï bɛ cɔl Lual Awɔc Makër, ë cɔl Many. Na ye ɣɛn ë ca cä, ë cɔl Many. Yuan Paŋ Adɔɔr. Wɔ cï piɔ̈ɔ̈th miɛt arëët. Ee raan ë cɔl Jɔn Apiël rin Tueny Mabur. Aiwa. Kë cï luɔi paan ë Junub Thudan. Ayok gam. Abï pïïth dɔ̈ɔ̈r ke kërë yïr ca kɔ̈k. Lɔk abï dhiɛɛr Rumbek. Wɔ yok ŋën abï bɛ dhiɛl state kɔ̈k yic man Nuɛɛr. Raan cït kënë ke kɔɔr ku Junub Thudan. Paŋ Adɔɔr cï ŋiɛc receive. Ɛn cï ŋiɛc receive. Cï ŋiɛc, cï ŋiɛc lor. An cï lor arëët, kë cï piɔ̈u miɛt ye ŋuɔ̈t nɔŋ kë dak yen kë cï wɔ wul lëth ka köl clock kën paŋuan dëër. Wa yen kë cï miɛt piɔ̈u, wa cï lor, wa cï tɔ̈u wën piɛth. Wa cï lor wën miäk cuk wɔ ke gem, wa cïn kë wäc nɔŋ kɔc. Cïn kë cï wäc. Wa cï piɔ̈u, wa cï nhiaar ku jël a kɔc cï ŋen, ku jël a raan looi kë cït kënë. Aye nɔŋ të lip wok lɔ medan yic la caŋ kɔc juɛc rɛ̈t atit wɔ bï Lual Mawut bïk tïŋ, ku bïk kɔc kɔ̈k bïk ke tïŋ. Yen acï bï jäl yɛn raan lë, acï bï yɛn raan lë, ku wɔ lë ku laar medan yic. Ku ba laar medan yic. Ago kɔc ke Yerut East, ago ke ye cɔl Ɣɔc Makër Makur. Bïk tïŋ. Ago ke tïŋ. Okay. Wa yen kënë aku lɔ ku shukran, jana appeal rin piny. Jana appeal. Yin wulë du thïn apiɛth. Ane man thiɔ̈k, yen ke këdï cɔl Ɣɔc Makër kën. Wek kɔc daai, wek kɔc daai. Wo tɔ̈ live në köölë, pandït Yirol. Wo tɔ̈ live pandït Yirol, yen këdï cïn lɔr jɔ dɔm thïn. Yen këdï cïn lɔr nɔm dɔm thïn. A wek kɔc daai, yen ke ca bam cï bɛ̈n kënë. Ku acie yen bɛ̈n kɔ̈k aŋoot lɔŋ bei. Aŋoot atɔ̈u abï bɛ̈n agäk apɛi. Ku na bï bɛ̈n la bɛ̈n ke këdï jɔ cɔl Athuny Deŋ yic. Ëna nɛn tin cï kɔc dɔ jɔr, ke yen ë raan cï kɔc jɔr ka kënë dït yic. Thank you so much. Na ye very clear, that's what I need. I need all my fans. Can bïk ya daai ke very clear. Yen ë këdï cɔl Athuny Deŋ yic kënë. Acïn wël piɛth ye kek lueel, wël ye kek lueel, ye lueel tök rok wiɛr raan. Acïn wël ke kɔɔr kek, këden ye kɔɔr bï tök rok wiɛr raan. Ane jale, jale. Ku raan daai abï dɔm ë thal. Ane Lual Makër ke kënë. Lual Awec Makër. Ane yen ke raan bï wɔ ke paan kënë. The last time cïn wït en Lual Awec Makër, cï wït ke raan ë cɔl Mabiɛɛr, ku nɛ̈k Mabiɛɛr. Kënë aluel a yen kë lɛ̈k wek. Lual Awec Makër kënë. Yeah, we will continue like that. That's what I always do. And I go by a daiki di cɔl Deŋ King, Aguɔm Jar Media. Mi adur ku thii ya very clear. Acïn dhaman cï wo ya clear. Ŋic këdï cɔl Jɔŋ Thɔn kën. Acie kë ger rot, ee kë bï tɔ̈ ya. Ë Jɔŋ Aliap. Wa ye release a jam Jɔŋ Thɔn abï ya. Ana je, a Deŋ Kudum të jene luel Deŋ King. Aɣɛ wan dɔ cil, në yɔl thïn dɔ cil tɛn ku yïn ya bɛ muɔth. Ayɔl ënë ka bï lɔ ke jɔ tɔ̈ lɔŋ thïn tɛn ben nyïïr bɛ rɛc, kuan ë nyan thïn ca dɛ bɛ nhiar wan Yirol tënë. Ë nya yen ka kɔr wok juëc kuan cïn nɔm wok. Oh. Ë nya yen ka kɔr wok juëc kuan cïn nɔm wok. Ne man thiɔ̈k, ke këdï jɔ cɔl Makuëi ye muk telefon Deŋ. Alɔ ke kɔr bï yan bɛ dhur, ye lel yïn ba bɛ dhur Deŋ. Ke këdï cɔl Makuëi kënë, yen ke raan cɔk kɔc abɔ̈ pandït. Yen ke raan cɔk kɔc abɔ̈ pandït Yirol. Yen ke raan, ë cɔl Makuëi yen ke raan nɔm wïc. Yen ke raan dït cɔl Makuëi kënë. Yen ke raan dït cɔl Makuëi kënë. Yen ke Makuëi Matiɔp, yen ke raan dït cɔk kɔc ajɔ ben pan Yirol. Aye luel abak dhur ɣɛn. An mit piɔ̈u pɛi wïc kënë abä dhil looi ɣɛn. Yen ke raan dït cɔl Makuëi kënë, yen ke raan cɔk wok ke jɔ cath wɛ̈ɛ̈r rɛc abuk bɛ ɣet me yen. Wek abɛ dhur aye luel Deŋ yïn ca dɔc gɔl thuɔr tï ɣɔn. Aɣɛɛu alɔ ka lɔ pial, my accident is like alɔ ka lɔ lui change. Ee tim yen ka ca bɛ bɛ kɔɔr aɣɛɛu, kɔɔr bak lɔŋ cam tim bï jal a cin. Këdï jɔ cɔl Lual Matiɔp, ë kɔc bɛ̈n jak kuɔth, ë lël kuɔth lɔr apuɔth. Ku abak ɣaac miäkduur, abak ɣaac apuɔth miäkduur. Abak ɣaac apuɔth miäkduur. Akɔɔr bak ya lɔŋ cam bï tim bï jal a cin, an cï bɛ kur tim. Anëŋ nyan thiin ya de kuany cuk wan, ke ka bɛ la rɛɛc, ke ka bɛ la tïŋ ka cath wën tim. Ai kek ai kɔc man ke ŋar wïïr kakë, ai kek ai bäny ke wïïr kën pan Jonglei State ku jɛ pan South Sudan at the same time. Ai kek ai kɔc ŋar wïïr kakë, na nɛŋ ke yak piŋ ke wïïr cä piɛth, ai kek ai kɔc ye looi kakë, ku ai kek ai kɔc wïïr cä piɛth. Awany Makir. Awany Makir acie dhiëth la Mau Mau. Acie dhiëth wën cïn yï Deŋ King dhiëth ke la Mau Mau. Wo cï kek dhiëth ku wo cï kɔc lë wïïr. Ɛn adɔm ɛn kan kuc la cuar ruk woi. Anama, yen ke Makuën cɔk wo ke jɔ bɛ̈n kënë. Yen ke Makuën cɔk wo ke jɔ bɛ̈n kënë. Yen ke Makuëi kënë. Yen ke Makuëi kënë. Nɔŋ raan ɣɛn yuɔp. Cï nɔŋ raan ɣɛn yuɔp, yen ke raan jam man apɛi. Cï nɔŋ raan ka yuɔp en ke raan jam man apɛi. I'm using one phone, but I will still take one pic later here. Aba ŋor ke jar baden thura duɔn. Thank you so much. Aba jɔr, aba jɔr, ca bï kɔn pol thura aba bɛ̈i. Ala wany Makir. Ata jat thiëc wun nyandur yïn këdït ye cɔl Awany Makir. Ë man thiɔ̈k, yïn cï wok ɛn ë cath ke ka ye ŋɔl ku ja bɛ̈n ye gän wun tïŋ. Go lueel na nɛŋ cuk bïn kat medan ë kï loi celebration ka kɔp adɔc kat. Yen ke lual kënë, man acie jam, acie kë dɔc gam, ayek luel wo cï jam. Yen aca woi gup të dït, yen aya ke yen ke jam de, acie jam dɔc gam. Wec cï ke la wec. Okay, thank you so much. Yeah. I can do that, I can do that. Alë ba jam. Alë bï lɔ looi, but abï jɔ tïŋ. Jam lɔ kɔc juëc kɔ̈k. Ai kɔc ke jël payam. Ai kɔc ke jël payam. Yen ke dït cɔl Lual Matiɔp kën. Yen ke dït cɔl Lual Awany Makir kën. Ana ca kamera tïŋ ke bɛ de jal kɛn nyan ë bɛ lɔ ke ka gɔny kɔ̈u. Ku luel cak ca tiëŋ nyin mɛnh Jonglei State kën cï rɔm bɛ kual baden ke kɛn kɔɔr. Yïn ŋa? Yïn ŋa? Ka ye lɛ baai dï man Dhoŋ Bap? Ye lɛ baai dï? Okay, thank you. Ee yen apuɔth apɛi wek kɔc daai ëbën. Acïn kë kën ja bɛ bɛ̈n paan Jonglei State. Ɛn ala la bɛ̈n ka cï bɛ̈n. Gɔl nou ku gɔl nou. Acïn kë kën en bɛ bɛ̈n. Ale gɔl paan Duk Padiet, bɛ̈n paan Duk Payuɛl, bɛ̈n paan dït kë ye cɔl Wɛr Nyɔl, bï bɛ̈n bɛ bɛ̈n Panyagoor, bɛ bɛ̈n Maar, bɛ bɛ̈n Wɛr Waŋkulei. Ku bï bɛ bɛ̈n, abï jɔ bɛ bɛ̈n këdï ye cɔl Pakëër. Atɔ̈ tënë ëbën, abï jɔ bɛ bɛ̈n gɔl Jëlë man kënë wïr në ëköölë. Abï jɔ bɛ jäl Jëlë, abï jɔ bɛ ɣet tueŋ. Acïn të kën en bɛ̈n, acïn raan kën bɛ̈n, kënë këdït cɔl Deŋ cï raan kënë. Nɔŋ wek kɔc daai. En ke Deŋ cï raan kënë. En ke Deŋ cï raan kënë. Wek kɔc daai. En ke Deŋ cï raan kënë. Live në man thiɔ̈k. Deŋ cï raan. En ke Deŋ cï raan kënë wek kɔc daai. Ake dhun ka yaŋ kake. Ake mïth ka yaŋ kake. Ayïk lueel pandan Jonglei State abuk lɔ ke leer ku. Alɔ ke leer ku tueŋ. Aleer, aleer level den. Aleer ku tueŋ. Ayïk lueel acïn kë yök tïŋ. Në man thiɔ̈k ka lueel ë tuɛny. Anɔŋ däŋ ye lueel ë tuɛny. Ana kɔp kɔc jäl ka lueel ë tuɛny. Në man thiɔ̈k wo lɔ bï, wo lɔ këdï cï cɔl. Në man thiɔ̈k ka cï ke lɔ piny, wo bï nɛŋ wël ke diäk buk kek lɔ piŋ. Të nɔŋ kɔc man kek ke wïïr organize. Pandït Jonglei State. Nɔŋ wek kɔc daai. Please, lɔr lɔ ke bɛ kɔc amath. Lɔ we piŋ wël ke rou, wël ke diäk. Të nɔŋ kɔc man ke wïïr looi. Ai. Jam në, raan cɔl Madiŋ Aliɛɛr. Kë muɔ, Bor County. Wɔ cath, wɔ na akuma de state. Jonglei State, acath ku wɔ cɔl Jonglei, ke cä ŋiɛn ënë, ku raan jam. An ke Madiŋ Aliɛɛr, Aliɛɛr Gai. An cath, an ya piŋ Bor County. Wek kɔc kuɔn we piŋ, wek kɔc ye wut, we cuk kek muɔ̈th. Wek kɔc kuɔn ke Jonglei State, ke piny America. Col, col wɔk man köl, ë thar be rul aka cu nyuɔi. Wala kɔc ye wut man. Am liɛt, atɔ̈ ke cï thiɔ̈k. Ë miäk köl, ai thoŋ raan cï piööc, ka luel ka thɛk, ka luel ka ke cït de cït koor ke lë, ka ben ke yök. Go ya luel ayan Madiŋ, koor a wɛth ka thiɔ̈k, ya du ke luel ke thiɔ̈k. Akɔ̈k ke ye rut man a jël tɔ̈ ke nyic ke nɔŋ ke cï bɛ̈n baai en. Kɔc yuër ke cï wok amiliɛt jör, cï jäl nyic jam ëbɛ̈n. Aye löŋ jiëc ke thabur ke cï lɔ bï ŋic de cï yɔt dït. Ke cï kar jam bäth jiëc. Ëmën ë ca kar jam bäth. Yïn bɛ̈ny cï bï këdun mar wa mar. Ɣɔn kɔc tɛ̈n wo kɔc Jonglei. State rin wo Jonglei. Yen Jonglei. Jonglei. Yen ca muɔ̈th cɔl awër. Yen acï luel ku këdɛn tɔ̈ wɔ thïn ëmën. Ë jiëc ajɔku looi, liu tɛ̈n thïn. An basila ula, basila tania, basila tata. Jël a basila raba ku jël a basila kamis. Ini rasa. Ika tɔ̈ wɔ thïn. Ri bɛ̈n abu jale wo. Mi adu. Cï jiëc jala. Tama cï ya jama tëde bɛ̈n. A basila ë nyïïth, basila ula tania talta. Abu jal kɔn biër mia. Bï looi jiëc man. Jiëc aloi tamthiniyat. Ai, rem ka pol. Bï raan tïŋ ŋa laŋ bou rim ke ŋa cï goor, but aya ke tïŋ ke cï raan, raan niɔp aliu. Atɔ̈ ke käk kedhie. Aman ë tamthin abu jal looi mia. Yïn ba, yïn jal piŋ kamera looi tamthiniyat. Wek ca ke muɔ̈th. Ee, yen apuɔth apɛi. Yïn cuk leec arëët. Në raan ënë wɛ̈t bï bɛ juak. Yen acïn ka lël ke. Aa, kɔk ye rut. Kɔk lël ke. Yan nyɔŋ da. Të buk ye wa gɛr. Ka jɔ jɔ, ya ka nyuɔc. Wa tɔ̈ kën kɔc. Eh? Tɔ̈ nɔŋ kɔc Jonglei State. Jonglei State akën bɛ̈n të pei. Bɛ̈n pande ni. Tɔ̈ tɔ̈ wa mɛnë. Ku cï Jonglei kën. Wa cïn dak piɔ̈u. Wa daai wɔ. Jam kë miäk thëëi. Ajuɛɛr. Ŋɔ̈thku, kë buth bɔ̈ Jonglei. Ë riɛl ŋɔ̈th kë buth. Këdɛn tɔ̈ wɔ thiëëth ŋɔ̈th kë. Në wek baai, kɔc daai wɔ cï ŋic. Kë kën nya yï Mercedes. Wɔ ŋɔ̈th wɔ dhuk Jonglei wën ke buth kɔc. Ee yen apuɔth apɛi, wek kɔc daai ke wo cï thök ëtɛ̈ɛ̈n, në man thiɔ̈kë, ka ke kɔc, ake kɔc, mani, ë man thiɔ̈kë, ke ɣɛn an kɔ̈p alɔ, të nɔŋ këdï jɔ cɔl Lual Awɔc Maker. Ënë ke këdï jɔ cɔl Lual Awɔc Maker kënë. Yïn woi piny nɔm bɛ̈ny Lual Mawut, Lual Awɔc Maker. Të nɔŋ ɣɛn ke yïn cie bɛ cɔl Awɔc Maker, yïn jɔ cɔl Many. Because na cï raan yïn der, ke raan acï many ka yic. Në man thiɔ̈kë cï piɛth can ba wël ke rou, wël ke diäk, ba luel ku dual dun, na kɔɔr bï yï piŋ röl aca diŋ guɔ̈u të wën, ai luel ca liep ë thok, aba cam bï ku piŋ, bï wël ke rou, bï wël ke diäk bï ke luel. Man cï Nhialic ë looi bï lɔr kɔ̈ɔ̈c kënë luel wël ke diäk wël ke rou bɛ̈ny. Acäk tïŋ we baai. Ai. Aburo wɔ na wɔ yï lual wɔ cie cïr. Telepun yic. Mɛn cɔl lɔ kënë. Aye luel wɔ cie cïr telepun yic. A we baai cäk piŋ röl. Yen ke Lual Mawut kënë. Yen ke Lual Aɣɔc Maker kënë. Ai, cï lɛ wek, wɔ cie cïr telepun yic. Ka kuɔ, aye ke luel kɔc kök. Na ye miäkduur të kɔɔr bï raan daai yom thibit, ke ca raan ca wo yɛn. Ku na ye thëëk ke wo ben ja jam wo raan. Yen ke wɛ̈t cï luel aka kënë. Ë confidence në kë bï looi on Saturday. Në man thiɔ̈k. Mɛnh Yirol, yïn ca muɔ̈ɔ̈th. Raan cɔl Abraham Jiël Agɔŋ Jiël. Raan Jale Payam. Buma Kol Marek. Buma Kol Marek yen ka tɔ̈ Lual Aɣɔc Maker thïn. Yen ka tɔ̈ Ŋɔŋ Deŋ thïn. Yen ka tɔ̈ Macol Orok thïn. Yen ka tɔ̈ Makuën Matiɔp thïn. Yen ka tɔ̈ Röthii thïn. Kë ba lɛ̈k kï. Yïn cuk muɔ̈ɔ̈th. Yirol acuk muɔ̈ɔ̈th ëbɛ̈n. Wɔ cï bɛ̈n paan bɛ̈ny. Rin Tueny Mabor. Yen ka cï wɔ nyuc thïn ëmanë. Wɔ ke bɔ̈ man miäkduur. Pɛɛi nïn 23, yen ka cï wɔ bɛ̈n thïn. Yen këdɛn luel, ku acïn këdï buk lueel, ku wek kɔc piny nɔm, ku wɔ jäl ŋïn pɛɛi nïn 15. Ka bï wɔ jäl woi. Këdɛn loiku, ɣɛn kɔ̈k, luac yic dhetem, ba jäl ŋïn. Ku man acïn kë lueel, Aɣɔc Maker, ë bɛ̈n paan Abaŋ Marial, kën ale John Nhial, acïn këdɛn lueel. Ee, yen apuɔth. Aye lueel acïn kë lëu bï lueel ke baai në ŋic ale Joe kuc de aya Abaŋ Marial. A këden bï lueel abï Abaŋ Marial. Abï jaŋ ŋor ke jek lueel on Saturday. Në man thiɔ̈k ke medan. Anï kɔc juëc. Raan cï nyuc kursi, ku dɔm kuru do luaat, ku kursi dɔm. Raan kääc, abï thaal dɔm. Wël ke kerou, ŋu yïn abɛ̈ɛ̈r thïn? Ke yɛn ke bɛ̈ɛ̈r ɛn jam ayï thaal, acï kɔc paan Bor cï bɛ̈n ënë. Raan kënë cɔl Lual ë guɔ piɔ̈ny ke dhuk, acan aca woi ke cï dhuɔ̈k tiaam wunda ɣɔn guɔ piɔ̈ny ke dhuk. Ɛn jam acïn kë lëu en, but acïn yï thaal dɔm kɔ̈k ke lek yï theen na cɔk raan guac. Ke raan aber ŋɔ̈ɔ̈r cï man ŋɛ̈ɛ̈r Kiir Mayar wɔɔk ke ŋɛ̈ɛ̈r Gäräŋ Mabiöör ke wäär, na ŋɛ̈ɛ̈r Lual Mawut wɔɔk ke yï thaal acï lek yï theen dɔm. Yï thaal yïn atïŋ cï lëu bï kɔc jal ë dɔm. Yï thaal acï lëu bï kɔc jal ë dɔm. Nɔŋ kɔc kɔ̈k cï bɛ̈n ke we kɔc jal ë. Yen wɔ cï bɛ̈n wan ë wän mäth cɔl Baidït kääc alööm tɛ̈ɛ̈n, na nɛ̈k raan kääc Abaŋ Payam lööm ke bï Baidït baar piny. Awär Puluk na lek bɛ̈n. Puluk Payam acï Baidït wan ë kɔ̈th thɛɛr. Acï be rɔm ke keek. Acï tiaam. Okay. Ku na kɔc Yirol yïn aluel këdë, can kɔc Yirol aa jam gal on Saturday bï kɔc yuiit wala ke läŋ ë gäŋ. Ku abï lɔ thïn ku Jɔŋ Thɔn bï ya Nuɛ̈r Paŋga. Yen Jɔŋ Thɔn ke jam raan bɛ̈n tɛ̈ɛ̈n yen ke Nuɛ̈r Paŋga, wɛ̈r Jɔŋ Thɔn ke cï kɔc Yirol yï lööm. Oh, ye, okay. Luel wɛ̈t akɛr ba jal. Wɛ̈t abï lɔ medan ë tïm ale Joe Nhial bɔ̈ medan ë. Wɛ̈t akër ya lueel ɛn jam, we baai, yuiir yal ë Joe Nhial kenë Lual Mawut. Ɛn jam na lek thïn, ke yuiir Nhial, bï Nhial dɛɛny piny. Aliu na wo wɔ Bor ku Lual. Ca puɔ̈u jiɛth yïn aguɔ luel kia. An kën puɔ̈u jiɛth. An jam acï le jɔku tuk Nhial ke Lual abuk jɔ̈ɔ̈ny dhuɔ̈k thïn. Kënë Deŋ Deŋ ca bɛ̈ɛ̈i nɔŋ raan ë cɔl Deŋ Deŋ nyic. Aliu akën piŋ. Kär piŋ ɛn Deŋ Deŋ. Arë nɔn cï Lual Aɣɔc Maker. Ë Lual thiin, ë Lual Agun Makuei ke tuk Nhial acie Lual Aɣɔc Maker. Acie Aɣɔc Maker. Hey, kë ba thiëëc yïn. Ee yï raan, ee yï wun wul ënë Lual Aɣɔc Maker. Cï Lual nyiɛc tääc, cï nyiɛc receive kɔc Yirol. Yen Bor kedhie. Camde enough. Pïïrde apiɛth. Ku wɔ Bor ke wɔ ka cam ka ke Yirol, wɔ ke bɔ̈ wɔ ka ke Lual juiir kenë Maŋɔ̈ɔ̈r, but wɔ yï panan. Wɔ ka cam kɔ̈k ke Yirol. Ca kuɛth ëbɛ̈n. Pïïrde apiɛth. Pïïrduɔ̈n apiɛth. Kë cï kɔc Yirol wan aca ka kën ke bɛ̈i. Ca akën bɛ̈i ku wɔ röt ca. Abï bɛ̈n. Päl puɔ̈u piny. Aywa. Bek rial. Raan kuc bek rial ba kaŋ lɛ̈k we yen raan wɛ̈ɛ̈r cï ɣɔŋ ya cäŋ na cɔl Ayäŋ kenë Juba. Bek rial ŋu yïn e lueel? An ke raan cɔl Kuën Buɔl Nyamdeŋ, Makuën Ajak Kuɔl pan Jale Payam. Abuɔr ka ya muɔ̈th. Muɔ̈th amuɔ̈th, an ke muɔ̈th. Ë miɛt puɔ̈u cï Buɔl bɛ̈ɛ̈i. Wek kɔc daai, malec, kɔc ke man thiɔ̈k loi käk pande ku ja kɔ̈k loi kek, acuk ke bɛ wan amath. Wok kɔc buk jam mane raan dït Referee, man wït kum pan South Sudan, aye cɔl Salva Kiir, ni man thiɔ̈k, ka bï lɛ̈k wok, bï wïr bï lɔ dï, ku bï wïr bï piath adï. Bɛ̈ny, you're highly welcome. Ba kɔc ku ba kek muɔ̈th. Arɛ̈ɛ̈r, raan cï kɔc muɔ̈th arëët Nhialic. Baai mit puɔ̈u pan Junub. Kɔ̈k looi kɔ̈k wɛ̈t ke pïth ënë looi ku. Jïn dɔ. Ke rɔt kaŋ looi töŋ ɣɔn. Koth ë kam aliap ke Bor ke ë rɔm. Ku mɛn cï riɛl wun. Ŋɔɔth ë yï pɛɛi dhïc tɛ̈n, ŋɔɔth bï röt cɔl rupek. An buk pïth bɛ Junub. Awɔ mɔny jäŋ ɣɔn nɔŋ thööc. Kɔc ɣɔn dït luɔi ke thïn. Go dït luɔi nɔŋ, ka path buk them. Anɔŋ kɔc cï pïth dhil bï Junub tɛ̈n ka ɣok. Päl kïth ma, Kiir Mayardit la thany Adith. Awɔ cï pïth bɛ̈ɛ̈i. Wala Jonglei, lok Rumbek, bï ku Yirol, lok Gualiɛɛr, lok Juba. Agut cï ruɔɔr yic, ke ruɔɔr juur, aa yok dhil thïn, ku ba yaŋ, ku la looi. Can buk raan ëbɛ̈n buk lɛ̈n, bï bɛ̈n pïïr mɔny jaŋ. Because pïth ëbɛ̈n tëkö. Kë nyai thïn raan bï kɔc a yaŋ kut nɔm nhiak, dhaman election ë ram tiam. Because cïn kë nhiɛɛr Jiëëŋ cï min a yaŋ. So kan bä wën ke two chairman, Greater Bahr el Ghazal chairman, Jonglei chairman, ku kut ke cath ka. So, ɛn cuɔc muɔ̈ɔ̈th, pan amit puɔ̈u, min kek wɛ̈tkë, path abï Nhialic ke thiëëc, ku abï nyai rëër, ku abï nyai nin, agut buk ke ruac. Dhaman ɣɔn, chairman aca cɔl kïn ba la Jonglei. Kïn an cï bɛ la nin apath, la jal apath. Pan ë man muɔɔŋ kɔc. So, wa kɔc tök. So, kan ɛn la ba lɛ̈k wɛ̈t aɣeer, wɛ̈t tɔ̈ Junub, daai, so, wa kɔc tök. Ku looi ku ë peace, ë looi ku. Na ke man man, ke cök kac ke looi amalec. Peace tɔ̈ baai tɛ̈n. Wën kë cï jɛn pï looi bï peace bɛ̈ɛ̈i baai tɛ̈n. Në cï kɔc Jonglei bɛ̈n. Bɛ̈n witness, because acï bɛ̈n Gualiɛɛr we cïk tïŋ. Yaŋ baai dït ke Buluk. Baai bï bɛ̈n tɛ̈n, ba bïk tïŋ. So mɛn, wɔ nyï rin cïn adɔk kuir arin. Special cï min ë referee, anyɛi ke, ŋɛk ŋɛk, ŋɛk lidi, ŋu tɔ̈ ŋɛk. So a kɔc cä bɛ̈n. So kan ë kë la ba lueel. Okay, kɔc juëc aa thiin, la nyic du Salva Kiir du bï bɛ wan ke kën thiëc dhaman ben wït ben gɔl. Wït aye gäu wan pan Jonglei State, bï bɛ ŋur ke bï gäu gut man cïn bɛ̈n Yirol bï dɔc gɔl. Ba lɛ̈k kɔc daai, ŋa kel kun de liep path. Wït, thath atem ke tɔ̈ piny. Ku ba lɛ̈k governor, because governor bɛ̈n nhial thath aŋuan, man bï cieth wony dei. Ke two chairman, buk lueel lan, thaa 5. Thaa 5 na thɛɛr, ku cie thaa 5 makuëi, bï thuth, tɛ̈n bï bɛ̈n, ma yïk abï nin. Ku nɔŋ kɔc bï wït nhial, ku nɔŋ kɔc bï wït baŋde. Raan bɛ̈n yuɛt ëdë, raan cï bɛ̈n tɛ̈mɛn, raan bɛ̈n yuɛt. Cä lɔ bɛ̈n Yirol tɛ̈n, ku dhuk ciëën, ke kɔc Yirol, kɔc Jonglei. Ku raan bɛ̈n yuɛt. So kan ënë kë la ba lueel. Yïr ku dai gɔl. Ŋɛk kan de ɣɔɔc, ku dai ŋɛk path. Ee yen apuɔth apɛi. Në raan dɛ̈ŋ lëu bï nɛŋ wɛ̈t bï juak kɔc rɛ̈ɛ̈r kën yïn, wala yïn yï bï wɛ̈t bɛ̈n lueel ëtök? Ma yɛn ma nyiɛth kan. Okay. Special advice. Okay. Bɛ̈ny, you're highly welcome. Ba rin ku ba ke lɛ̈k kɔc, ku ba jal tueŋ wën wɛ̈tdu. An cɔl Mayen. Mayen Agany Mok. Manh Yirol. Wai puɔth mi arëët. Kë cï kɔc Jonglei, cï ke bɛ̈n tɔ̈ wok. En ë peace, ë kënë. En ë peace. Governor da buk bɛ leec abɛ̈n, kë puɔth cïn looi, cïn security cïn nyiɛc looi path. Acï wok ke nhiaar arëët, bï baai bï naŋ peace. Wut cï kööl bï kë lɛ̈ŋ kɔc, bï kɔc yök. Anɔŋ kɔc tɔ̈ bïk jɔ ba tïŋ abɛ̈n baai naŋ peace. Kɔc Jonglei bɛ̈n baai. Ai dhul tɛ̈n bɛ̈n. Ku wok a wok muk, culture a wok muk. Culture kën kɔc muɔr nhïïm. Cɔk ë rëër pen, ke cie muɔr nhïïm. Ka nhiarku arëët yic, bï pol bï rɔt bɛ looi, bï puɔ̈k ye lier, rin ke Nhialic, wɔ puɔth miɛt arëët yic. Ee yen apath apɛi. Ee yen wek kɔc daai ni man thiɔ̈k, wek kɔc daai ni lany yic tënë, ke ɣɛn an cï thiɔ̈k, can ba lɔ ni lany yic, because raan dït jɔ cɔl Alic Jɔ Nhial atɔ̈ kueer ni man thiɔ̈k. Ë kony Bor. An cie kony Bor, an jam Jiëŋ, jam Bor ke kënë. Acï piath arëët, wa lɔ medan yic. Ku kɔc abaŋ payam atit ɛn, tim Alic Jɔ Nhial lɔ medan yic ke kuɔc Manyar. Yen kuɔc Deŋdït. Ba lɛ̈k Makuei. Cɔl Makuei ŋa? Makuei nɔŋ nhom aya. Raan ë raan cɔl Makuei Matiɔp Mamac. Makuei Matiɔp. Ku raan kën acï riɛl. Makuei Matiɔp cï kɔn yït Juba. Makuei Matiɔp ë piɛc rɔt jɔt. Cï kan yït Juba. Ku raan cɔl Makuei Matiɔp taar yäŋ kuande. Baba de ë Maŋɔ̈ɔ̈r. Ku yen anɔŋ raan, baba de ë Maŋɔ̈ɔ̈r ku wël ënë de, ku yen ë wën nyan raan cɔl Maleŋ Malau anyar cï yɔ̈l tɛɛm. Nɔŋ kɔc daai tɛ̈n a jam ë yïn apanan ë yic kɔc ë lueth. Ë yic an, apanan. A jam gal tääu den tök. Wunda na cï mac thɔn. Nyɔŋ nyan ë cɔl Amer, nyan wën Sultan. Thiɔrou ku raan lueel ayaŋdɛn, gun Majaŋ ma wen Gäräŋ Giriɛt tuɔɔl nɔŋ yïn. Amuɔ̈n nɔ̈r Anyaŋ ku Madhoŋ piɔ̈u, alan wunda ɣɔn alɔ kuɔ̈dol. Bäny ku alath ku diäär nɔŋ mïth alath ya jam aiwa. Dhuthi kuaar yar pan bot tiaam. Yït kan acä läm, aläm ayen ye rɛ̈n jal ë payam. Cɔl Thɔn Adiɔ̈ɔ̈r Agun Malual. Ë bɛ̈n, ku mïth ke cï duɔ̈ɔ̈r dïïr aake nyuɛth, wo wɛ̈t ka cie kë niɔp duɔ̈k looi ke kë niɔp. Cie kën pol. Acie kën pol. Ka bï dɔm ë thal. Ai, acïn yï thal dɔm weu can dɔ̈ɔ̈r atɔ̈ can acïn kë nɛ̈ wei. Kursi ë bï dhoŋ. Yen adhil tak, kɔc acï bï daai ke dhiɛl nhial yït. Ee yïn atïŋ Lual Mawut bɛ̈n bei nɔm akam. Lual Mawut, acïn namba lëu ba lueel. Yen ke thon Bor ke cän jɛ jam. Ayaŋ bï gɔl kɔc, ayaŋ kɔc bï gɔl kɔc kɔ̈k. Ayaŋ acï gɔl. Ka lɛc abɛ̈n, abok yiëk chairman da, Makur Tëlar, ke lɛ̈ŋ puɔth cï looi, bï kɔc puɔth miɛt baai. Bak looi röt da. Ee yen apuɔth apɛi. Okay. Cï piath bä dal, acä lueel röt. Na jɔl wɛ̈t akër lueel. Ee yen we cä ke muɔ̈ɔ̈th kɔc Yirol cä ke dɔ̈ɔ̈r tɔ̈ kɔn a Makuɛth piɛth arëët cä ke bïï ke. Makuɛth Aguɔŋ Luɛth aye cɔl Makuɛth 10, wär cɔl Makuɛth 20. Okay. Man kɔn a Makuɛth baai tɛ̈n bɛ̈ɛ̈i keek. Dhurup wäär yen nyïïr cie bɛ lɔ thut tɔ̈ piɛth thïn, yen kɔc moc nïïm acï rin tɔc Mabor ke nyaai. Muɔɔr tɔ̈ ke ɣo tënë, këden ë cɔl Muɔɔr Marial, acuk rɛɛc cie cïn luui nɔŋ ɣo. Tɔ̈ ke we. Ani cɔl Makuɛth 20 kan piŋ nhial. Makuɛth 20? Okay. Ee Makur ku Makuɛth. Aiwa. Ku Majök. Ani raan jam tɛ̈n anɔŋ Makur. Marial ayeku tem röl. Makur ke diäk. Ku Mɔr, ŋadï cäk bï tem röl Mɔr Manyaŋ Apaar. Mɔr Manyaŋ Apaar. Yen ye lueel ë kërac ë ciɛth. Ye kërac. Ciɛth. Aka cäk bï lok ëdï cän bï buɔl luath. Ba ja thiëc Manyaŋ Apaar. Ani man thiɔ̈k ke wo lɔ nɔŋ këdï jɔ cɔl tim Alijo Nhial. Alijo man thiɔ̈k abï bɛ̈n ni man thiɔ̈k. Wala kiac abaŋ payam kɔ̈u. Abaŋ ë lui wen. Abaŋ ë lui wen. Ŋa bï guai kam Alijo Nhial ke Lual Awany Makëër? Ŋa bï guai bï jɔl a tïŋ weden nya ke probability ënë ya. Yen cï gɔ̈r lueel ɛn kënë. Bï a lueel kë. Rim cä ka tïŋ. Lual guɔ̈p. Alijo. Alijo Nhial. Të cïn bɛ̈n tɛ̈n ënë pande. Acï riaŋ Lual Mawut an cïn e wiët thïn. Na cï bɛ̈n tɛ̈n acï rɛny wiëtde. Lual Mawut nɔŋ riaŋ cïn ye wiët thïn? Anɔŋ riaŋ panden cïn ye wiët thïn kɔc Jalei. Cïn kueŋ thïn an cï rɛny cie guai thïn töŋ jɔt rɔt. Wën thïn Alijo, akëc kaŋ wiët riaŋ yic. Kër kaŋ wiët tɛ̈n. Kë tɛ̈n riaŋ bï ja reet yic buk ja daai. Ku tuŋ Alijo ku leer. Ku wiët. Wok a jɔt röt. Ai, wok a jɔt tawali. Tuŋ Alijo bï lɔ ka lɔ rɛm bï dɔm ë thal Jalei. Ku na wiët këtɛ, ke ye muɔny Bor ka buk dam, acïn muɔny Bor bɛ tem lɔŋ tï. Na wiët ŋa? Duëër Lual. Ka cïn muɔny Bor bɛ cök jɔt. Ku aje rëër ke kɔc abaŋ payam. Baai, ka cï ja döŋ lɔŋ yï Baidït. Buk jam malel. Baidït jël mal. Ai, ye rëër Bar Ghazal tɛ̈n të cïn abor. Ja rëër cï raan bɛ lɔ piɔ̈u yic. Cï raan bɛ lɔ të piɔ̈u yic. Piɔ̈ɔ̈th arëët. Piɔ̈ɔ̈th arëët, Nhialic ke yï. Apuɔth arëët. Ni man thiɔ̈k wek kɔc daai, wo lɔ tueŋ, wo lɔ tim këdï jɔ cɔl Alijo Nhial. Tim këdï jɔ cɔl Alijo Nhial. Tim Alijo Nhial ni man thiɔ̈k, ke yen abɔ̈ medan yic. Yen abɔ̈ medan yic. Wɔ abï jal lɔ, wɔ abï jal lɔ rɔm medan yic, buk kan jal thiɔ̈k cök, wɔ abï jal. A wo lɔ medan yic, wo lɔ medan yic. Medan yic ka jal kan thiɔ̈k. Bar, bar. Yen ka jal ee kënë. Jal ee nɔm diäk. Barden, barden. Kënë. Kënë aya body. Kënë ka juëc. Kënë Alian. Kënë aya Alian. Buɔidït juëc Alian. Ku ke yen ee nɔm diäk. Ee nɔm diäk ku ke tha tök. Cï min ke yen lueel Yirol atuŋ diäk. Aiwa, aiwa. Cï man Yirol yen Yirol tuŋ diäk. Jal ee tuŋ diäk aya. Abuɔidït Alian. Abuɔidït Alian juëc. Abuɔidït. Ku ke tha tök, ka ye mïth ke tïŋ, tök ka ye tök cam. Ee kë thiɔ̈k yen alueel, ale jiööŋ nhial. Wɛ̈t Abuɔidït ka ŋuan. Aiwa. Acï ke guac ye Lual Mawut etök, Lual Awɛc Makëër en cï döŋ. Aiwa. Cä piŋ en kënë kɔ̈k kär piŋ. Aca piŋ. Loi këdë? Aya lɔ ka cïn ke Lual bäk yic. Abï Lual guai nhial guiëër piny maath, ku dhuu maath. Guiëër piny maath. Ku dhuu maath. Cïn kë lueel thïn. Cïn kë lueel thïn. Cïn kë teere. Cän kënë ye panda. Lueel wɛ̈tdun akär ba jäl. Wɛ̈t yen akär kë. Ke röt thiëëc ke dhiaar röt thiëëc cä. Kë kaar abï yuïr ka cïn tɔŋ, bï dɔɔr bï tɔŋ. Cïn tɔŋ kɔŋ bɛ̈n, cïn tɔŋ tɔ̈. Ku mën, ku mën, cïn tɔŋ tɔ̈. Ke cɔl tɔŋ aliu. Mën cä piny. Wa kin kɔn bɛ̈n ye rut. Ke ye këde yuït. Lɔɔr kë yï ku lɔ tac medan ɣöt abɛ̈n yen thïn cie thar liep cï raan ke yï. Wa cï baai cï dhïc, ku cuk bɛ̈n. Man Nhialic kënë wek, wek kɔc ba juëër. Puɔth arëët, yïn ë ŋa? An ka ya cɔl Acäŋ Jɔk. Acäŋ Jɔk. An ka ya Awɔc Kɔm, Awɔc culture. Mɛnh Jale. Awɔc Akuɛɛth, mɛnh Jale. Raan Alian gɔ̈r raan Abuɔdït. Abuɔdït, Pagɔl, Balɔk Mɛɛrɛ. Ŋa? Abuɔdït, Acäŋ Jɔk. Abuɔdït. Abuɔdït. Pagɔl. Balɔk Mɛɛrɛ, kuar kë ɣɔn cä man cuɔl. Okay. Ë thuŋ acol mɔ̈ɔ̈ŋ. Okay. Ee, yen näk adït kɔc guai arëët ya. Okay. Kë lɔ dïn ke. Ke ya lueel ke, ke cï wɔ bɛ̈n paanë. Wɔ kïn kɔn bɛ̈n kuat ku akuc cï. Wɔ cï jäl bɛ̈n ëköölë, ku raan ca kɔc bɔ̈ rin tueny. Ee kënë, yen ka cï bɛ̈ɛ̈i kënë. Yen ke. Kënë ke dɔ̈ɔ̈r. Man dhuɔ̈k. Ë dɔ̈ɔ̈r kënë. Ë dɔ̈ɔ̈r ke kënë. Cak bɛ̈ɛ̈i. Ë wäär cï Baidït cïn kɔn bɛ̈n. Yen ke kënë. Okay. Man kënë anhiar guɔ̈r rin buk bɛ bɛ̈n ënë. Jɔru. Man apiɛth arëët. Ënë cɔl käŋ kun. Ënë raan Makuac payam. Kuath arëët raan Makuac. Wa lɔ. Wo kuc kan ja thiɔ̈k buk lɔ. Okay.